Danki pa a keda den nos sintonia y nos ta pasa mesora cu nos noticianan di Aruba. Den reunion di Conseho di Minister di Reino di awe 25 di februari, Aruba su peticion pa sosten di likides a wordo aproba. 12 miyon florin pa e prome kwartal di 2022. Aruba ta den cumplimento cu tur e condicionnan. Den reunion di Conseho di Minister di Reino awe 25 di februari, Aruba su peticion pa sosten di likides a wordo aproba, 12 miyon florin pa e prome kwartal di 2022. Aruba ta den cumplimento cu tur e condicionnan. Inicialmente, Aruba a haci un peticion pa un suma mas halto. Sinembargo, na comienso di e aña tabata tin placa ainda riba cuenta di pais Aruba y CAFT a conclui cu no mester di e suma ey. E placa cu tabata tin na comienso di aña riba cuenta di pais Aruba tabata debí na atrasonan den pago di luna di december y no tabata placa destina pa januari. A trata na splica CAFT esaki pero sin resultado. Gobierno di Aruba ta sumamente satisfecho cu e suma aki cu ta yuda den pago di e cuentanan pa e prome kwartal pa 2022. Awe mainta 25 di februari, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a dirigi su mes na pueblo di Aruba den un discurso nacional en bista di e invasion di Rusia den Ucrania. Tambe señora Wever-Croes ta indica con esaki por afecta Aruba. Apesar cu ta trata di un conflicto cu ta casi 10,000 kilometer leu, den e mundo global cu nos ta den, conflictonan asina sin duda ta bay tin efectonan riba nos tambe. P'esey mi ta dirigi mi mes na boso pa di un banda nos tur ta alerta pa nos ta prepara y na otro banda pa nos no bay den panico. E suceso aki ta un otro shock externo. Un shock externo cu nos no tin ningun influencia riba dje. Mescos cu Covid tambe tabata un shock externo cu nos no por a influencia, ni kico nos a haci, nos tabata sa cu e lo a yega Aruba y afecta nos tambe. Y asina e conflicto aki tambe y nos mester prepara p'e mescos cu nos a prepara pa Covid. Nos a haci'e un biaha caba, nos por haci'e atrobe. Ta importante pa bo sa cu Gobierno di Aruba ta haciendo tur lo posibel pa nos ta miho informa posibel di e situacion pa asina nos por tuma e miho decisionnan na nos pais y pa cada ciudadano di nos pais. Pa asina nos por ta prepara pa mitiga e efectonan cu ta bin cu e conflicto aki y segura siguridad nacional di nos pais. Nos no ta mira cu e invasion di Rusia na Ucraina lo tin efecto directo riba Aruba awor, pero indudablemente nos tambe lo sinti efectonan indirecto. Kico asina nos por spera? Prijs di crudo a aumenta drasticamente caba pasobra door di e conflicto y e sanccionnan economico severo, crudo a bira algo schaars y e paisnan grandi ta usa nan poder riba e crudo pa influencia e conflicto. Pa nos esey ke men cu prijs di gasolin lo bay aumenta y si e conflicto sigui pa mas tempo, hasta prijs di awa y coriente lo por aumenta cu tempo door di e conflicto aki. Gobierno lo trata di mitiga esaki mas tanto cu ta na nos alcance, pero mester tene na consideracion cu nos poder financiero no ta hopi grandi ainda door di efectonan di Covid. Nos ta vigila tambe ki efecto esaki por tin riba nos turismo, dependiendo di ki posicion Merca tuma den esaki, e por pone cu Mericanonan lo pensa talves na pospone nan vacacion pa Aruba. Nos ta trahando caba a traves di ata pa monitorea esaki y pa tuma decisionnan pa mitiga e efecto. Concluyendo noticianan di Aruba cu e informe aki, nos ta haci un transicion pa noticianan di Sint Maarten. Secretario di Estado Van Huffelen a haci un bishita na e Sint Maarten National Recovery Program Bureau, NRPB, y el a keda impresiona cu e proyectonan cu e departamento aki ta financia por medio di e Sint Maarten Trust Fund, cu ta sen maneha pa Banco Mundial via di Gobierno di Hulanda. Director di NRPB, señor Claret. Connor ta splika kon e bishita aki a bai. Today was special for the NRPB in particular because of the fact that we hosted for the very first time the new state secretary, Secretary Van Huffelen. We were able to give her an overview of the program that we are managing and implementing on behalf of government, and also answer a few questions that she had. We were able to give her a short tour of some of the projects and to give her a small little sample of what the trust fund is doing on St. Martin. So we were able to see some of the areas that is being impacted positively by the trust fund. And we are happy that she was very much impressed with what is going on. One of the things that we have to constantly remind ourselves is the time that it took for us to get to where we are, but taking that time into consideration, seeing the impact of what has been done on St. Martin with regard to some of the projects within the trust fund, and then look forward to finalizing the other projects. So all in all, the state secretary was very much pleased with what she's seen as she has indicated to us, and we look forward to the continuation and the completion of this trust fund as we move on into the future years. Televidente, nos ke pidi boso atenshon awor pa e siguiente reportahe internashonal ku nos kolega Marco Zani Williams. Televidente, un felis nochi. Rusia su invashon di Ukrania a kontinuá awe ku un asalto kontra di Kiev, e siudat kapital di e pais. E avanse ruso ta kontinuá mientras e sifra di morto a kuminsá oumentá. Segun Reino Uní, den oranan di mainta por a konfirmá por lo ménos 145 morto na banda di gobièrnu di Ukrania, mientras ku e gobièrnu di Ukrania mes ta indiká ku nan a mata por lo ménos 45 sòldá ruso. Durante dia, e presidente ruso Putin a hasi yamada na sòldánan di Ukrania pa join Rusia, mientras ku e gobièrnu di Ukrania a yama na siudadanonan di e pais, partikularmente di e siudat kapital di Kiev, pa sali i defendé e kapital i soberania di e pais. Ministerio di Asuntonan Interno di Ukrania a repartí, nan ta bisa, alrededor di 18 mil arma outomátiko i demas arma pa siudadanonan sivil pa yuda defendé e siudat kapital. Ukrania tin un di e ehérsitonan di mas grandi di Europa, pero obviamente esaki no ta di kompará ku e kapasidat estratégiko militar di Rusia. Un ehérsito ku, segun e Ministerio di Defensa di Merka mes ta bisa, ketu bai ta poseé e kaliber di un superpoder na mundu. Segun e presidente di Ukrania, Vladimir Zelensky, misilnan di kaliber lo ta inútil kontra di boluntat i libertat di pueblo di Ukrania. E ta bisa tardi òf trempan Rusia lo mester bin mesa pa negoshá ku nos. Доля України залежить тільки від нас, від українців. Ніхто інший, окрім нас, не буде керувати нашим життям. Ми на своїй землі, за нами правда, знищити наш характер не вийде. Ракети калібр безпорадні проти нашої свободи. Росії все одно доведеться рано чи пізно говорити з нами, говорити про те, як закінчити бойові дії і зупинити це вторгнення. Чим швидше розмова почнеться, тим меншими будуть втрати самої Росії. Nashonnan Uní ta kondená e atake ruso komo un violashon flagrante di Karta Magna di Nashonnan Uní. Sekretario General Antonio Guterres ta bolbe hasi yamada na presidente ruso Vladimir Putin pa para e agreshon aki kontra di Ukrania. We are seeing Russian military operations inside the sovereign territory of Ukraine on a scale that Europe has not seen in decades. Day after day, I've been clear that such unilateral measures conflict directly with the United Nations Charter. The Charter is clear, and I quote: "All members shall refrain in their international relations from the threat or use of force against the territorial integrity or political independence of any state or in any other manner inconsistent with the purposes of the United Nations." The use of force by one country against another is the repudiation of the principles that every country has committed to uphold. And this applies to the present military offensive. It is wrong, it is against the Charter, it is unacceptable, but it is not irreversible. I repeat my appeal from last night to President Putin stop the military operation, bring the troops back to Russia. Rusia simplemente no ta rekonosé e gobièrnu di Ukrania mas. De echo for di e punto di bista ruso òf di e gobièrnu di Rusia, nan intervenshon den Ukrania ta na defensa i pa salba bida di ukranionan mes. Segun minister di Relashon Eksterior di Rusia, Sergei Lavrov, Rusia no por rekonosé ku su sano huisio un gobièrnu ku ta kometé genisidio, e ta bisa. E ta papia di un represhon kultural, un genisidio étniko kontra di ukranionan di etnisidat ruso. Ta e kos aki tabata tumando lugá den oost di Ukrania, Rusia ta bisa. Rusia mas aleu ta kuestioná e echo ku e gobièrnu di Ukrania ta imponé polítika di prohibishon entre otro riba e idioma ruso, idioma materno di por lo ménos 25% di e pais, aunke e minister ruso ta bisa ku ta un mayoria den e pais ta papia ruso. E konflikto armá na Ukrania a kuminsá for di aña 2014. No e konflikto ku Rusia, pero e konflikto interno den oost di e pais. El a kuminsá ku e e retiro forsá di e tempu ei presidente di Ukrania Viktor Yanukovych ku tabata pro-Rusia. E mundu di West, e mundu di West Europa, Nort Amerika a mira e retiro aki komo un revolushon, resultado di protestanan popular den e siudat di Kiev. Pero di otro un banda, paisnan manera Rusia i e ukranionan den Oost ku ta di etnisidat ruso, ku ta pro-Rusia, a mira e retiro forsá di Yanukovych e tempu ei komo un gòlpi di estado. Komo tal, siudadanonan den Oost di Ukrania, a den e region di Donbass, kaminda un mayoria ta papia ruso i ta de echo di etnisidat ruso òf rasa ruso, a ninga di rekonosé e gobièrnu nobo ku a keda instalá despues di e, for di nan bista, un gòlpi di estado aki, i e siudatnan aki den Oost a disidí ku nan ta deklará nan mes independiente for di Kiev, ku otro palabra independente for di Ukrania. I asina e guera interno a kuminsá. E konflikto ta kontinuá te awe, awor ku un invashon di Rusia ku Rusia ta hustifiká komo na defensa di e ukranionan aki den Oost. Mientrastantu Merka, paisnan Oropeo i demas aliadonan ta sigui limitá nan intervenshon na sanshonnan ekonómiko-finansiero kontra di Rusia. Ami ta Marco Zani Willems, pasa un felis anochi. Danki Marco Zani p'e informashonnan internashonal i ku e notisia aki nos a konkluí nos edishon estelar di Notisia pa awe. Promé mi despedí, mi ke hasi un invitashon na bosonan pa sintonisá nos mañan ku Dios ke for di shetor di anochi kaminda nos ta bai presentá pa bo e antesala di e show di Roadfire i Tumba Virtual. Pues keda den sintonia i si bo a pèrdè algun kos, Kòrda bo por sintonisá nos semper bèk riba nos YouTube channel i tambe nos página di Facebook. Di mi parti mi kier a bisa bo un felis anochi i laga nos bisa te mañan ku Dios ke. Flow Curaçao a presenta e noticiero estelar di Dutch Caribbean TV.